Krishnendu Paul aphan HAD Minister pekdet amat Karbi Anglong di Mahasau Bangpho MLA aphan ari pacheparpulok. Karbi Anglong pen di Mahasau chelang pet Bangpho MLA atum ki ong dunga vote chepalong dun si Karbi Anglong arlo MLA inghoi Paul pen di Mahasau pen inut kadokavi bang trok intang kring MLA do bonta BJP matia samalong CM Himanta Biswa Sarma ki japona sarkar long abangki Karbi Anglong la pen di Mahasau pen rat ke chitoi duna MLA aphan lang plot si inglong asoka lidera tuma phansi Hills Area Development mate HAD Minister anghoi abangki pekpon le pekpon sinang Karbi Anglong pen ki haidun MLA Bangpho tum non hejong MLA ki ligahut ki haidun bor I pen si ki mandun kali Asamang kangpi BJP MLA ki haidun do on penta top 10 pen second position ki long duna tum tado bonta BJP sarkar tum inglong asophan ki ber thip japhan ki manga teng pen si inglong asophan lang plot pen si kedam tanga huchot kali si puthot nona phong setami ki che asophan le thot si HAD Minister anghoi pekpon tanglo ahok non ke do bom BJP mate CM Himanta Biswa Sarma ke Japon NDA sarkar atum kedam tang surihini ra inkora hini pen inkora troka puruna tum setame inglong asokali pin jugen mohona phansi HAD Minister anghoi pekpon lo kason thot sinona phonga puruna hudle thot setame Krishnendu Paul mate inglong asokali dera phan le thot si HAD Minister pekpon thutang Kaso teng pen lang damlote asamalong BJP nang charida Josemet CM Sharma ki Japon NDA sarkar bangke Karbi Anglong la pen di Mahasau aphan nang keberlok asonsi thekpon longlo Mithanga habara rat ke chitoi dunvek MLA Bangpho la sonsi MLA Anparta Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang MLA Surjo Rongphar MLA Lunsing Teron MLA Dr. Habe Teron lapeni soterang pi dokoka phi keche ke bia soaphan po puke hangdam nang ji puwa bangke mathadamun epin alam the si nang mandet aso BJP Rachari Asong Anparta CM Sharma ki Japon NDA sarkar tum Karbi Anglong lake 6 schedule along ripuchini dada phisetame nang lang ropsi 6 schedule nang kipa phukja pha nang ke bor ilok pen anparke thangnat kachichardam amat si ave Kiram tang surihini ra inkora hinia ningkan HAD Minister nang ke pek pechot kalisi surihini ra inkora ke thomaningkan Karbi Anglong Autonomous Council kiliga hot setame inglong aso aphan MAC ticket ki piat nang jia dimalong Bengolia khai Adivasi Bihari akhai mate keche ke bia so phansi BJP pen MAC ticket ki pipon lata isi ke thedung CM Sharma pen Karbi Anglong aphan nang kilang rop angthek lang da khangjang non le thota keche so phansi Krishnendu Paul aphan le thot si HAD Minister pekpon thu tansi Karbi Anglong pen di Mahasau pen ke haidun Bangpho MLA aphan ke ari pacheparpulok lelo Kichia Sumati Krishnendu Paul aso asona phan HAD Minister ke pekpon ke Karbi Anglong pen di Mahasau mate inglong aso kiduk kisunga puthak kupilo kachini po Karbi Anglong pen di Mahasau arat kisunga puthak assembly along kupialam lo kapaklang dun po Karbi Anglong di Mahasau habar ke inglong aso phan ke raikom ki pivek anangjia dimalong ke che bia so phan cherai dun ronga bidi nangman mendet chima ajat le chethan setame asamalong CM Sharma ke Japon NDA sarkar ke inglong asophan ke raikom ki PG kalisi kapavirjia bidi kangli mahinsi nangli bomlo News Desk Report Northeast Karbi Life